Le a hmasan, vawisun Good Friday hmangtuhai popo, thina hnea tho nawk ta ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Lekha ei lo insuo angin vawisun Good Friday program-a rawngbawltu ding Upa Doctor Zawlthanglien, Moderator, Independent Church of India ning a ta. Amain Pathien thu ka tiem langa, vawisuna ei hunhai Pathien kuoma inkawltira ṭawngṭaina ka nei zoin a tawp chen hun ei pek ding ti chu a hmasan ka hang hril ni sien la ṭhang a tih. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 19, chang 17 a inthoka 18-na. Chuongchun Isu chu an ṭhuoi ta a, ama chun mani ta dinga cross putin, Luruhmun an ti, Hebrai ṭawng chun Golgotha an ti, chu hmun chen chun a va suok a. Chutaka chun ama chu cross-a an hemde a, midang pahni khawm cross-a an hemde bawk a, a sir tuoka pakhat ve vein a laia Isu. Ei ditna tak chu ama chun mani ta dinga cross putin ti hi ni. Vawisuna Good Friday hmangtuhai hi online sermon fe thlenga Pathien thu lo ngaithla hmun tin le ram tina Krista kohran dit um tak takhaiin vawisun hun hi lungril le ti tak zeta lo ngaithla a, mani cross put a thar taka sut nuna hi program hi lo ngaithla dingin Pathien hmingin a tharin ka fiel cheu a nih. Ṭawngṭaina Pathien kuoma vawisuna ei program hai inhlana lo nei ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu kan Pathien, vawisun hun ṭha le hun lawmum tak i mi pek a, lekha tuia program kan lo siem el khawm nangman a hun i mi ṭhuoi tlunga kum 2020 Good Friday kan Lalpa Isu Krista misuolhai ta dinga cross lera a thi ni mi ṭhuoi tlung hi ropui kan tia lawmthu kan hril che a nih. Hla siemtuin hun ṭha tam tak lo inhmang ta sien la khawm Isu lunginsietna kan chang a ti angin, vawisun ni hin hun ṭha tam tak kohranhai le nangma bea biekina sip mura kan um laihai kan ngaituo chun a lo liem zo ta. Amiruokchu i lunginsietna hun ruok chu vawisun ni hin Lalpa i mi la pawtsei pek a. Kohran hi program thlirtuhai po po le kei ṭhangsain kan hringna mi la keisei pekin i lunginsietna hun ṭha mi pe a, vawisun hin online sermon fe thlenga i thutak la puong suok thei dinga ram i mi ruot pek hi ropui kan tia, i hmingin pakin lawmthu tharin kan hril che a nih. Vawisun ni hin nang kan laia ṭhang la, hmun tin le ram tina umhai, ma kha chauha hi program ngaithlatuhai kuoma khawm thlarauin an kuoma nangma um ding kan ngen che a nih. Vawisuna rawngbawltu ding i siehlaw kan upa, Upa Doctor Zawlthanglien khawm a hmura leia ngaituonahai po po an buotsainahai thlarauin sukhring pekin i thutak i dit ang taka puong suok thei dinga nang i ṭhangpuina le i lunginsietna tharin kan ngen che a nih. Program a bula inthoka tawp chen i ropuina ding vawng a kan hmang theina dingin i kut thienghlima sandamtu ropui Lal Isu hmingin kan inhlan che. Amen. Le, ei ti tangin, vawisuna ei rawngbawltu ding Upa Doctor Zawlthanglien, Pathien malsawmna thar tak dawnga a hun la dingin, tuhin ei hang ko a, a tawp chen amain hun a hung lak ding a nih. Vawisun hun ṭha tak el Pathienin a mi pek a. Ei Lalpa Isu Krista ei suol ta dinga a thina champha Good Friday kum 2020 ṭhuoi tlungna ei hung leiin Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Khing tieng panga biekina hlim taka ei hmang hlak a na. harsatna leiin ei lo hmang thei naw a, ana chu mani in lum senga sungkuo kima hi ni poimaw tak Isu Krista thina champha ei tlung thei hi sung tinin Pathien Thlarau pawlna hmang seng dingin ditsakna chibai ka buk cheu a nih. Hi Good Friday ti chungchang hi a hminga inthok khawm hin Good Friday tina Zirtawp ni ṭha a lusun tieng nek hmanin mi suol ta dinga Isu Krista thina le suola inthoka a mi inthlanna ni ṭha tak, ni poimaw tak, ni ser ropui tak el a nih a. Leiin chun Pathien thu khawm mi nuom nuom hril nekin Isu thina thu ngei hi hril inla ka nuom a. Vawisun khawm hin Isu Krista thina hemdea um a thu hi ei hril nuom tak le ei hril tak a ni ding a nih. Adam le Evi-in Eden huona Pathien thupek awi lova an lo bawsiet leiin ṭawngsie inphurna an um a. Ṭawngsie chau khawm a ni nawh, a suol le ṭha hrietna theira an fak chara inthok khan saruok an ni ti an hung inhriet a. Saruok an ni ti an inhriet charin Pathien thu chun theichang hnain an ta dingin silfenhai an siem a ti a. Hna po po laia hna inthap tak, hna inrawm tak, kilkhawm intak tak el. Chu chu hmang chun an ta dingin silfenhai an hang siem a nih a. Mihriem thil taka inthok khawmin ka hawphur khawp el a, ienga zakaw hnuoi puon bil hnuoi um lova theichang hna direct-a silfena hang hmang chu lawn sawt thei khawm a ni dim. Chuonga an saruokna an nin an inkhum tuma an inkhum thei ta naw hnunga Pathien inthoka tlan hmang an tuma an inbia. Huon laia ri inhrieta an inbia. Ana chun inbi hmang thei chuong nawh. I ri ka hriet a, saruoka um ka ni leiin kan bi nih, ka ṭi leiin kan bi nih tia hang hril ka ni inla. Pathien chun tu'n am saruok i ni ti a hril che a, theira fak lo ding ka ti tlat che kha i fak a ni maw tia. Hi zoa hin Adam chun a nuhmei leia fak a ni ti hril a, nuhmei chun rul i thlem leia fak a ni ti hril bawk a. Pathien chun Eden huona inthokin hnawt suok ding an ta leiin an saruok zamawna inkhum dingin, suol leia an saruokna inkhumna dingin Adam ta ding le a nuhmei ta ding chun savun zakaw fuolhai a siem pek a, an hak tir a ti a. Hi taka hin Pathien ta dingin tu laia zakaw ṭha le kekawr ṭha a rengin ieng ang zakaw fuol khawm siem thei naw um nawh. Khawvel mi'n an la siem naw khawma Pathien ta dinga siem thei a nih. Nisienlakhawm mak takin hi hai nupa saruokna inkhum ding hin Pathienin zakaw fuol, savun zakaw fuol a pek a nih. Vawisun zingkara ka ngaituo lai chun, suksuoltu Pathien thupek bawsetu nupa pahni mihriem leiin suksuol nei ṭhak lo ieng ran amani Pathienin a vun an hlip pek ni ding a na. Khawlai ramsa amani ieng ran amani vun inhlip naw chun savun zakaw siem thei a ni naw a. A vun an hlip pek ta chun thisen far kangin thi ngei bawk a tih. Ieng ang ramsa khawm ni sien, mihriem khawm ni sien la, vun inhlip hnunga dam dan ding a um nawh. A dang tawk ṭhak naw hai sien la khawm a vun an inhlip ta chun thisen far kangin a thi ding a nih. Adam le Evi saruokna inkhum dingin Pathienin ieng ramsa amani, ieng ran amani thisen far kang rawtin a suksuoltuhai pahni thisen ni lovin suksuol nawtu, an suksuolna leia saruokna inkhumna dingin suksuol nawtu thisen chu far kang a, a vun an hlip pek a. Chu vun hmang chun savun zakaw fuol chu a siem pek a nih. Ka hang ngaituo khawma, A suksuoltuhai na lova, a suol nawtu suknata um lem hi. Pathien program hi va mak de aw. Hi ran hi ieng ran am a ni hlak a ziek naw a. Ana chu hisap theia um chu a vun zakuo fuola siem thei ding ran ṭha hun tawk tak chu ning a tih. Ana chu Pathienin an langtir nuom ruok chu, hi mi suol, mihriem bawsietna suol lei hin ni khat chu suol nei lo mi pakhat chu hliemna hril seng lo, tuorna hril seng lo, sukhliemna po po le mihriem hmel le mihriem pieng ken khawm ang lovin thisen far kangin la thi ngei a ta. Hi Eden bawsietna suola inthok hin mi suolhai suol nei lona la intlan suok ding a nih ti hi a lo suklangna a lo ni zing a. Ka ngaituo chun aw, kei suola sip, Eden bawsietna chau khawm a ni naw, hi dam sunga ka taksa ngei khawmin suola sip tam tak Pathien inthoka mi tlan hmang hlak pa damna ding hin suol nei lo thisen chu suok a ta Calvary Cross chunga. A vun khawm mihriem vuna tiem thei ding a ni ta naw, zawlnei Isai chun a pieng ken chu mihriem pieng kenhai ang nekin suksietin a um ta a. A hmel khawm mihriem hmel neka suksietin a um ta. Pastor Thangngur ruok chun tuorna hril seng a ni naw, hliemna hril seng a ni naw. A hmel thienghlim khawm thisen an chang zo ta lo tia. Chuleiin chun vawisuna a chanchin ka hril ding hi Eden huona bawsetuhai saruokna inkhumna dinga a vun an inhlip pek ranin a lo inentir Pathien Naupa suol nei lo, khawvel suol phur ding le mihai suksuolna leia mihriem pieng ken le mihriem hmel khawm ang ta loa, a hmel le pieng ken suksieta um pek. Ringna thlazara Vangai tlanga inthoka Pastor Thanngurin hliemna hril seng a ni naw, tuorna hril seng a ni naw tia ringna mita fel taka a hmel thienghlim khawm thisen an chang zo ta lo ti pa chanchin hi vawisun hin ka hril nuom chu a nih a. Ni ser a ni ang hrimin zing khawvara inthoka cross an hemde Isu thi chen hi a lo sawt deu khawmin hril lang ka nuom a, a san chu hieng huna hin Krista tuorna ei hril naw chun iengtik nim hril ta ngai ta. Chuleiin chun vawisun hin Krista hemdea um thu hi ka hril nuom tak a nih a. Pathien thutak lo hei ngaithla ngei ta. Korin lekhathawn pakhatna bung 1 chang 22 lo ngaithla ngei ti. Korin thawn khatna bung 1 chang 22 le 23. Judahai chun inchikna an phut hlak. Greek mihai khawma varna an zawng hlak. Keini ruok chun Krista hemdea um thu kan hril lem hlak a nih. Chu chu Judahai ta dingin tlukna, Gentilehai ta dingin vetna a nih. Keini ruok chun Krista hemdea um thu hi kan hril lem hlak a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun la hmang ei tih. Lalpa kan Pathien, vawisun kum 2020 Good Friday hun lawmum tak el, Krista Isu kan ta dinga thina champha i mi ṭhuoi tlung leiin lawmthu kan hril che a nih. Thu dang pawl ṭhak lo khawmin Krista thina thu hin misuol ta dinga damna tlung tawk a hun tawk em em a nih. Isu Krista thina le thonawkna hi kan hril tlawm leiin kan rama khawm hin thlaraua dam naw tam tak kan la um a nih a. Chuleiin chun Lalpa, Isu Krista hemdea umna thu hi hril thiem thei dingin vawisun khawm na thar takin min thuom dingin kan ngen che a nih. I thutak kan hang ngaithlakin kan hang tiem suok ta a. Hrilna kawnga mi hrilpuiin Krista hemdea umna thu hi chieng taka ngaithlatuhai hriet thiem dan ding le kei hriltu ngei ta ding khawma malsawmna, ngaithlatuhai ta dinga malsawmna ni thei dinga hrilna kawnga mi hrilpuiin ngaithlakna khawm mi ngaithlapui dingin Lalpa Isu hmingin ka ngen che. Amen. Ei hang ti ang khan, Keini ruok chun Krista hemdea um thu hi kan hril lem hlak a nih. Vawituk zingkara inthok khan ka hang inngaituo a, ringnain tla zarin ka hei vuong sin a Jerusalem-a. Khawm chun vawisun el ni lovin kum 2000 le ti liem ta laia Isuan hemde ding tuk zingkar ding awma ka hei vuong lut sin a ka hang inngaituo a. Pathienin fel taka a mi hmutir nia ka hriet chu, Gethsemane-a lungngai taka ṭawngṭai, ama ngei khawmin ka lungril hi lungngai bek bek a nih. Thipui khawp a nih ti a na chu a la thi naw a nih. Mi lungngai hril inla, Lal Isu khel ṭha thei um an tim. Aw, hmangaina lei chauha thlantui thisen anga far hi, aw, sim le hmar a hei zawng vel tu an ti angin, mi lungngai hi hril inla, Lal Isu khel ṭha thei ding pakhat khawm an um naw a nih. Kha hma khan lekhabu pakhat hei hotu Doctor Lallukhumin Thina Rapthlak tia ziek kha ka tiem a. Khataka Shroud of Turin-a tlan kawp a chanchin a ziek kha ka ngaituo, ka ngaituo a. Isu Krista lungngaina hi khang thlana suok ding chun mihriema inthokin lo suok thei de sien la khawm, a suok hmain lungpuk darin thing an ti tia ziek kha ka ngaituo chun a lo ni awm de aw. Ama ngei khawmin ka lungril hi lungngai bek bek a nih, thipui khawp a nih. A na chu lungngaia thi dinga khawvela pieng a ni naw a, thisen far kanga cross lera thi dinga hung a ni leiin, a thina ding hmun a la tlung naw a, a la thi naw a nih. Chu lai chun an man a, thiempu lal le roreltuhai hmaa Isu ngir laia mi hi pakhat dit te vel ka nei a. Chu chu hril sa lo thei lovin, a hemdena thu hril ding ka ni lai zingin Isu Krista thiempu lalin an dawnna Mathai bung 26 chang 24 le Luka bung 22 chang 70 khan an ziek ve ve a. Thiempu lalin roreltuhai hmaa Isu hi an hek, an hek laiin ama ngeiin an dawn a nih. Krista, Pathien Naupa chu i ni am a nih, tiin an dawn a. Hi zawna hi chu Isu'n a ngaimaw ning a tih. I hril ang chun ka nih. Ka ni ti el khawm a ni nawh, i hril ang chun ka nih. Krista, Pathien Naupa chu i ni am a nih, i hril ang chun ka nih. Hi ṭuma Isu'n thiempu lal a dawnna hi ṭha ka va ti de aw. Ka tiem neka tam hi lekhabu chu um a ta, ka hriet ve suna chu Buddha a dam lai khan, nang hi Pathien i ni tiin an indawn a. Kei chu Pathien ka ni naw, Pathien chu ka hnunga hung a tih. Prophet Muhammad kha Pathien i ni an ti a, kei Pathien ka ni naw, Pathien mi tir ka nih tiin an ti a. Hindu reincarnation hai khawm ka tiem hlak a, Ram an ti khawm hi Pathien ka nih ti naw dam sung khan. Pathien mi tir, Pathien mi ruot a ni hril hlak a. Kha hma met laia Sai Baba'n Pathien ka nih ti naw lem kha chu Pathien ka nih ti hi. Min Pathien anga ni ring hai laia Pathien ka nih ti hin vang khawp el an dam lai khan. Kei hi Pathien ka nih ti hin um ngai nawh. Kum iengzam a ni lem ta lai khan chu le, ei rama hin Isu ka nih ti hin tam a. Khanghai kha chu tukhawmin Isu an inti chuong naw, an ni le an ni kan inti ve ringawt a nih. Vawisuna khawvel mihriemhaiin sakhaw dang dangin Pathien anga ni ngai, Pathien an inti a, an dam lai hun ei chun Pathien kan inti tawl naw a. Vawisuna Isu ruok hi chu Krista Pathien hring Naupa chu i ni am a nih. A hun zir peiin Isu'n a dawn a nih. Thiempu lal hi chu Pathien beiseitu, Pathien thutak enkawltua inngai a ni leiin, ama hriet dan ding tak le ama subject field chara Krista, Krista ti hi Pathien mi ruot, Pathien hriek nal, Pathien Naupa chu i ni, Ama ngeiin i hril ang chun ka nih. Pilat ruok chun lal a ngaisang a, Judahai lal i ni nang hi ta aw, i hril ang chun ka nih ti bawk a. Khawvel hi ni khat chu hieng hin um naw ni a. Vawisuna an hemde pa hi thilthawtheina ropui tak le a la hung nawk ding a na. Chu huna chun hienghai rawi kuoma a la hril ka ring a nih. Chieng takin ka hril che naw am i rawihai bula, Krista Pathien hring naupa ka nih, ka ti che naw am. Pilat kuoma khawm, Judahai lal i ni i mi ti a, i hril ang chun ka nih, ka ti che kha. Isu hi thi ding a ni a, hekna dang popo a ngaisak naw lai khawma, mihaiin an indon a, hre naw pal an ti ti an lau le a hril ngei ngei chu, Krista Pathien naupa chu i nim? Judahai lal chu i ni? Hienghai chu in hril ang chun ka nih. Thiempu lal chun, Pathien naupa i ni ti a, aw Pathien naupa ka nih ti pa tak chu e, Pathien naupa i ni chun tia, Pathien beiseitu le Pathien rawngbawltu le Pathien hring thiempu a inngai chun, Krista Pathien hring naupa hma bula ngir chun bawkkhupin chibai buk awm tak. Chu nek chun a zakuohai a kei thler a, hretu dang tum ngai ta ngai ta, en ta u, Pathien a hrilsiet zie hi. Pathien hring naupa Isu Krista ngei ka nih ti kha a beisei pa ni bawk si kha pa kha. Min ka nih ti an le, hretu dang em ngai ta ngai ta, hrepuitu dang em ngai ta ngai ta. Entu Pathien a hrilsiet zie hi tia. Chuongchun zingkar a hung var chun Isu hi an khuop a, an ṭhuoi a, Bawrsap Pilat kuoma an pek ta nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 27 chang 2-a chun Isu chu an khuop a, an ṭhuoi a, Bawrsap Pilat kuoma an pek ta a. An hekna chu hieng hin an hek a nih. Hi mi pa hin kan chihai a sukkhawhlo a, Kaisar kuoma sie chawi a khap bawk a, Krista lal a nih an ti khawm kan hriet tiin an hek a. Luka, Chanchin Ṭha Luka, bung 23 chang 2-a chun chu chu an hek dan a nih. Hi mi pa hin kan chihai a sukkhawhlo a. A sukkhawhlona dan tak hi indon hai sien em an hril ding. Damnawhai a sukdam a, phingṭamhai ta dingin bei a sukpung pek a, mithihai a keitho a, pharhai a sukthieng a, tu poi am a tawk reng reng a. Anni ruok chun hi mi pa hin kan chihai a sukkhawhlo a, Kaisar kuoma sie chawi khawm a khap a nih. Iengtik am Kaisar kuoma sie chawi a khap a? Kaisar thil chu Kaisar kuoma pe ro a titu pa khan voi khat khawm a khap naw nih. Chun Krista lal an ti khawm kan hriet a nih, tiin an hek a. Krista lal an ti khawm kan hriet an ti daiin Pilat chun zawna an don ta nih. Nang hi Judahai lal i ni maw? tiin an don a, Isu chun, i hril ang hin ka nih. Chieng deuin Judahai lal, Jehova, hnuoi le van siemtu Judahai lal chu i ni maw tiin an don a, i hril ang chun ka nih. An le an hekna zozai che i hriet naw am a ni, bau khat khawm i don naw a, Bawrsap chun mak a ti hle a nih. An hekna zozai che i hriet naw am a ni. A nasa, a nasa an hek a, ana chu Bawrsap Isun pakhat khawm a don pek naw chu nih. Ana chu Judahai lal i nih an ti ni, an ti ruok chu Judahai lal i ni ta hi tak hi chu ngai poimaw aw vek a nih. An thei dan tak kha chu a don ngei ngei a nih. A san chu ieng lei? Judahai lal, Krista, Pathien mi ruot, khawvel suol phurtu dinga khawvela hung a nina hi chu an phat naw reng reng a nih. Na nei chun hre raw se. Pilat khawmin hre sien la, Judahai khawmin hre sien la. Hi channel ngaitu po po khawmin hre raw se. Krista Isu Pathien Naupa hi khawvel suol phurtu a nih. Chutichun Pilat chun, "Hi mipa chunga hin iengkhom suol ka hmu naw e," hung ti ta ngei ngei. An va hekna tak pan a zuk inbiekpui a. An hekna po po a don nawh. Pakhat an don. "Judahai lal i ni, i hril ang chun ka nih." Pilatin iem a hril a? "Hi mipa chunga hin, hi mi, iengkhom suol ka hmu nawh." A va hang hril ṭha de aw, "Hi mipa chunga hin ieng suol ka hmu naw e." Ana chu Pilat khom hin ni khat chu a ṭawng hin a thaw hla mei a tih. Ieng leiin am? "Iengkhom suol ka hmu naw e," ti pa hi misuolhai thina thing ṭawngse phura hemde dinga pe suoktu pa a nih. Rorel dinga a hung phat chun Isu Krista rorelna hmaa ama khom a la ngir ve ding a na Pilat hi. Chu ni chun aw, lungngai takin Lal Krista chu hmung an tih. Hemde dinga petuhai chun lungngai takin Lal Krista chu la hmung an tih ti hi a nih. "A chunga iengkhom suol ka hmu naw e," tia Pilat a khek tik chun, Juda hotuhai le dan inchuktirtuhai, thiempu lalhai chu an pu nasa deu deu a, suolna chu Isu chunga lak dawk ngei tumin, inhmutir ngei tumin hieng an bei ṭha nawk a nih. Hi mipa hin Galili rama a phut a. Juda ram khaw tina inchuktirin mi po po a chawk buoi hlak a nih an ti a. An hang hril dan hin chu a chieng hmel ta khawp el. Hi mipa hin Galili rama a phut a, Juda ram po poa inchuktirin khaw tina mi po po a chawk buoi hlak a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 23 chang 5 khan fel deuin an ziek a nih. An hekna po poa inthokin Pilatin iengkhom a chunga suksuolna ka hmu naw ti tikin thu dang an ser dawk chu iem a na? Hi mipa hin Galili rama phutin a va ṭanna a ni hi. Chun Juda ram khaw tina mi po po a chawk buoi hlak a nih, thu an chuktirin. Pilat hlak chu aw, invet ni bik lo a na Pilat hlak chun. An hek pa suolna hmu naw leiin Galili rama buoina siem ṭan a nih ti an hang hril char chun Pilat, Bawrsap, Governor ni thei ve. Ama an hlip tumna amani var takin thil a hung ngaituo dawk ta a nih. Galili mi, chu Galili mi ni ti a hriet char chun Herod biela mi ni ti a hriet ta a nih. A san chu hieng lai huna hin Galili biel tak hi Herodin, Lal Herodin ro a relna hmun a ni a. Chun kha ni tak khan Herod kha Jerusalem a lo hung um bawk a. Chuleiin chun Pilat chun, chuonga Galili mi ni a, Galili rama buoina siem hlak a ni chun, Jerusalem-a hlak iengkhom a suksuol ka hmu si naw a, chuleiin chun Galili lal kuoma tiin a tir ta a nih. Isu hi Galili lal Herod kuom tieng a tir ta a. Herodin Isu a lo hmu chun a lawm bek bek a nih, a san chu hmu nuomna sawt an ta. A thil mak thawhai. Herodin Isu a lo hmu a lawm bek bek hi sandamtu dinga a lawm a ni naw nih. A lawmna san chu a thil mak thawhai, a bei sukpung dam, damnaw sukdam dam, phar sukthieng dam, a mi thi kei thohai chanchin a lo hriet a. Isu hi hmu a nuom a, a hmu nuomna san chu ama mit hmu ngei hin thil mak thaw sien la, damnaw dam sukdam sien la, mi thi dam kei tho sien, bei dam sukpung sien la, Herod hmu nuom po po hi ama bula thaw pek sien ti chu a nuom dan a na. Zingkar kan ngaituo lai chun, tukum 2020 Good Friday khom hin Herod la dam sien la chu, Isu a hmu nuom dan ding chu coronavirus a sukdam thei am ti hi an don nuom tak ka ring a. Misuol sandamtu a nina kha Herodin hmu a tum naw a. Chu nekin Hi Isu damnawhai sukdamtupa hin ieng natna am a sukdam thei a, ieng ang mi thi am a keitho a? Annawleh, ni li thlana zal ta Lazar a keitho chun, ni nga zal ta hnung keitho a tim, thla khat zal hnunga keitho thei dim? Sandamna a zawng naw a, Isu thilmak thaw a zawng lem a nih. Vawisuna Good Friday hmangtuhai po po khawm hin Isu hi misuol a sandamna ding beiseia lawm ni lova, tulai harsatna le natna le ṭam inlenghai po poa sandamtu a nina tieng pang, hi sandamna tieng pang thlak hla a zawngtuhai chun an hlawsam ding chu hoi. Herod khawmin Isu hmun a lawm bek bek a nih. Thu tam tak an dawn. Ana chu Isun a dawn si naw a. Ieng lei, dam tuma Isu hi an dawn a ni naw a, a thilmak thawhai hmu tum a nih. Isu hi Lal le sandamtu dinga pawma, a ta dinga mi ringuma a rawngbawl tum ni si lova, a thilmak thaw hmu tum le a mak zawnga zawngtuhai a hlawtling an um ngai naw reng reng. Greek hai chun inchikna an zawng hlak a nih. Varna an zawng hlak. Judahaiin inchikna. Tulai khawvela khawm hin Isu Krista hi sandamtu dinga zawng nekin inchikna, cancer damdawi hmu suok, coronavirus damdawi hmu suok, ieng ieng amani a mak zawnga thil thaw thei, mi inhmang zawng thei ti ang zawnga khanghai po po dinga kha Isu hi lawm ding a ni naw a. Herodin Isu a lawm tum dan hi a fel a nih. A bik ṭawng naw reng a nih. Tuta ka tihai po po chu Isun a thaw thei, ana chu a tum tak chu, hi ka taksa sukdam nek hin chatuon thina suol ka, keima chatuon thina tuor ku hi sukbo a tum a na. Taksa tam tak a sukdam ieng leiin am, an thlarau an dam theina dingin. Isun damnaw sukdam reng hi, za a zan thlarau sandamna khawm an chang a nih tia. Tuna chun Herod hin lo hmu tuma, a lo hmu a lawm bek bek a nih. Chu lai zing chun Herod kuoma hin thiempu lalhai le dan inchuktirhai chun an hek, an hek a, Luka bung 23 chang 7 inthoka 11 ei en chun an hek a, til khawm a ni naw, an hek, an hek a. A tawpa chun Herod khawmin a thil indawn po po le a thilmak inthawtir a tum po po a thaw pek naw leiin a suknawmna bawk a. Tulai khawmin khawvel bung hrang hranga hin Isu hi servant sawra sawr tuma, hri inlenghai insukdamtir tuma thaw a, a damnaw leia, a Bible chen khawm hmusit ta, Isu chen khawm hrilse ta. Hun hung tlung dinga hin Krista hung nawka natna tuorhai khawm kha an nat leiin an lei an se ti a, Pathien pan loin Pathien chu ṭawngsiein inphur a ti a nih. Hi ni khawmin Herod hin Isu hi an thawtir nuom le an dawn nuom zawng, ama inhnik zawnga bik ṭawng a tum a, a bik ṭawng naw tikin lungsen tieng a thawk a, Isu chu suknawmna a. An nuisaw a, a sipaihai le Herod le a sipaihai chun Isu chu an deusaw a, an suknawmna a, an nuisan bawk a. Puon ropui tak an siltir a, Pilat kuom tieng a tir nawk a nih. Ana chu Herod hin thaw fuk pakhat chu nei. Galili rama buoina a siem tiin an hek a, a buoina siem hmun, na hmun taka lal Herod kuoma a hei tir a Pilatin. Herod thuthawn kir pakhat chu Pilatin a hril dawk a nih. En ro, Galili rama buoina a siem in tia, Herod kuoma ei tir a, Herod khawmin a suolna a hmu naw leiin ei kuoma hung tir kir nawk ta ti a inthawkin, Herod hin Pilat kuoma fel takin, ka biela buoina a siem naw ti chu a thawn ning a tih. A san chu Pilat ṭawngbau an lang a nih. Herod khawmin ei kuoma hung tir kir nawk ta, a suolna a hmu naw. Chuleiin chun ngai ro, kei khawmin a suolna ka hmu naw a, Herod khawmin a suolna a hmu naw leiin, Vuong ka ta, kan suo nawk el ding a nih. Chu lai zing chun mi pakhatin ṭawng a hung nei a nih. Kha mi fel tak chunga khan iengkhawm thaw naw rawh. Pilat nuhmeiin a pasal a hung hril a nih. Herodin a suolna hmu naw thu hung hril zoa, Pilatin ama ngeiin a suolna hmu naw thu hril zo chun, Pilat nuhmeiin kha mi fel tak chung khan iengkhawm thaw naw rawh. Vawisun hin ama leiin manga thil tam tak ka tuor a nih. Vawisuna cross-a ni hemde ding pa hi ni danga an hemde ding ang chu ni naw nih. Khawvel roreltu ropui Pilat le Herodin an dit tawka an rorelna hman ang thaw khawma a suolna an hmu zo ta naw ve ve a nih. Juda hotuhaiin Galili rama buoina siem an ta lakin Galili lalpa an hang en a, a suolna hmu naw a, Pilat kuoma tir kir nawk ta. Pilat nuhmei kuoma khawm mang tiengin hi mi fel hi tawk lo dingin an hriettirna um a. Pilat khawmin an hekna po po a hang ngaithlak a. Pilat hi mi mawl an le rorel thiem tak, governor ropui tak a nih. Ana chun hekna po po an thokin thipui khawp suol a hmu naw a nih. Vawituk zingkar kan ngaituo laiin, aw, Pilat le Herodin ro an rel lai, Isu suol an hmu naw lai hin ka va um phak ni sien la. Ken ka hmu ding vai an leh. Galili rama buoina a siem naw, Herodin a suksuol a hriet naw. Jerusalem khawpuia a buoina siem Pilatin a zawng dawk zo naw. Kei le kei kan en ruok chun Eden bawsietna chau ni lovin, ni tina hi ka taksan suol a thaw po po hi, hi suol nei lo Isuin a phur a na. Galili rama buoina leiin Isu hi hemde ni naw ni a. Jerusalema buoina a siem leiin hemde ni bawk naw ni a. In hemde ding pa khu hi, kei mi suol hling tlak lo pa suolna khu hi a phur leiin khu hi hemde ding a nih. Khu chu na hemde umna ding san tak. Pilat khawmin zuk hre sien chu, aw, ama suolna leia hi pa hi hemde ding a nih ti hmu sien la. Herod khawmin ama leia hemde ding ti hmu sien la chu, a suolna ka hmu nawh. Hemde ding a um nawh, kan suo ding a ti naw ding a na. Pilat khawmin a zuk en a, Krista chunga ama suolna ngei um le, vawisuna kei le nanga suolna um zing hi a hmu thei bawk si naw leiin mihriem mitmengin a zuk en a. A chunga hin suolna ka hmu naw nih. Herod khawmin a lo en a, suolna hmun a tir kir nawk a nih. Pilat nuhmei khawmin a hang en a, suolna hmu nawh, kha mi fel tak chung khan iengkhawm thaw naw rawh. Vawisuna Isu Krista hemdea um pa hi Galili rama bawsietna leia hemde ni naw ni a, Judai rama bawsietna leiin hemde bawk naw ni hai a, Jerusalema a bawsiet leiin hemde bawk naw ni hai a, ngaithlatuhai po po suolna leiin hemdena um ding a nih. Eden huona inentir a ni ang takin thisen far kangin thieng an ta, thieng a ta, chu thina chun kei le nang hi ei hring ding a nih. Isu chunga ro an relna hi ka zuk en a, The Trial for Jesus ti hi. Hla phuoktu pakhat chun ro felna an rel nuom nawh, tling lovin an ngai hram hram ei Lalpa chungin a ti a. Hi pa khawm hi ṭhang sien la chu, aw, Isu'n hemde ding i cha hriet chieng hmel a. Vawisun khawmin ka ngaituo chun Herod le Pilat hi zuk hril phak ni hai sien chu, aw, nang le kei suolna le anni suol leia hemde ding a nih hi pa hi. Insuo thei ding khawm a ni nawh. Hnuoi rama a suol nei zawng chin naw, suol nei lo Pathien beramte ni a na chu. Khawvel suol po po a chunga an nghat leiin Pilatin thiem naw inchang nuom naw sien la khawm van rorelna Isu'n thiem ding a nei naw reng reng. Chu Isu khawmin a hriet chieng a nih. Chuongchun Pilat khawm a beidawng a, Isu chu a ṭhuoi suok nawk a. A ṭhuoi suok a, a vuok ta nih. A vuok a, nasa takin an invuoktir a nih. Hi a vuokna khawm hi, a vuok a ti hin ei Bible-in a zo a. Ana chu a vuok dan char hi kha hma khan cinema pakhata The Passion of the Christ tia khan Isu an vuok dan kha Bible thiem tak ka neka mi thiemhaiin an hang thawn a, ka en nuom khawp el a, vuok dan chi kha tam a, hmawl chin tein an vuok a, a hung invung a, nasa takin a hung invung a, hmawl lien lemin an hang vuok nawk a, an vuokna hung duk a, a pumin an hang vuok zo a, chu zoa chun hrui bawr, a hmawra thir zum le thir ngei tak tak khit bawn an hang hlap nawk a. An hang hlap lut a, an hang kei tieng lem chun chu mihriem ruong le mihriem taksa pieng a hoi ta naw a. An suksiet pek vawng ta. A vuok a ti hi. Zawlnei Isaiin a hmu dan chun, ama chu ei bawsietna leiin inhliemin a um a, ei khohlonahai leiin vuok thidukin a um a, ei thlamuongna dinga thununna chu a chunga a tla a, a vuokna invuola sukdamin ei um ta. Pathum a hril, zawlnei Isaiin hi, Isai bung 53 chang 5-a hin. Pathum a hril, vuok vuol a hril a, vuok thiduk a hril bawk a, vuok hliem a hril bawk a. An ang naw vawng chu ni. Vuok vuol, ka tuor ding ni sien chu vuok vuol hi ka zuom tak a. Vuok vuol a um a, vuok thiduk hi la nawk ṭhe ta ta, vuok hliem a um bawk a. Hienghai po po khawm a thlawn a um naw reng reng, a ziek kim khawp el Isai hin a hmu chieng nasa chu ni. Isu Krista cross-a an hemde ding le Jerusalem kawtthlerah Pathien Pilat rorelna hmaa an vuok ding hi Isai hin kum 600 hmaa lo hmu ning tia zuk en a, chieng takin a hmu ni ringnain. An vuok hma kum 600 lai inthawkin a zuk en chun chu hin a hmu ni. Ei bawsietna leiin inhliemin a um. An vuok hliem po po kha bawsietna lei a na. Bawsietna ei ti phat phat chun thil thaw naw rawh, hieng hin thaw naw rawh ti um ta hnung thaw luihai bawsietu an na. Khawhlona ti ruok hi chu bawsiet khawm a ni bek bek chuong nawh. Ana chu dan um naw sienla khawm mi khawhlo ṭha lo ve reng reng. Khapna dan a um naw khawma thil ṭha naw hre zinga thaw ṭawk ṭawk hai an um bawk a. Chu chu, chuonghai lei chun vuok thidukin a um a ti bawk a. Chun thlamuongna dinga, ei rawi thlamuongna dinga thununna chu a chunga tla a ti bawk a. Chun a vuokna invuola chun sukdamin ei um ta ti bawk a nih. A vuokna invuola chun sukdamin ei um ta. A kheda a la hril nawk lem chu, a hringna chu misuol ta dinga a pek pha chun a chi tla chu hmu tang a ti. A va harsa de aw, a chi tla hmu ding hi. A hringna misuol ta dinga a pek tak tak pha pha chun, nakie pha pha tan le, a kin ta tia thlarau an tla phat pha tan le, Pathien hmel hmutu an la hung um ding a nih. Reverend Runremthang hla phuoka chun, puon zarin thler suokin khawvel khawm an thim zo. Hieng lawma thil thaw thei, cross thina ropui hin suol bawia intanghai zalenna pek ta lo tia. Suol bawia intanghai zalenna petu chu hieng lawma thil thaw thei, cross-a thina ropui hin suol bawia intanghai zalenna pek ta nih. Chuleiin chun Pilatin Isu a vuok a ti hi, a vuok ti ringawt ni lovin, a vuok dan hi kum 600 hman zawlnei Isaiin a zuk en a, aw, a hmel khawm mihriem hmel nekin suksietin a um ta, a pieng ken khawm mihriem pieng ken nekin suksietin a um ta. Ei bawsietna leiin vuok hliemin, inhliemin a um a. Ei khawhlona leiin vuok thidukin a um bawk a. A vuokna invuolhai sukdamin ei um ta. Isai hmu dan chun a hmel kha mihriem hmel a hoi ta naw a. A pieng ken khawm mihriem pieng ken a hoi ta naw bawk a nih. A thi hnung kum 2000 veng vawng hnunga Vangai tlanga Phulpui khaw kawla puk sunga Pastor Thangngurin ringnain a zuk hmu ve chun chu a tiem tum ni awm tak a nih, tuorna hril seng a ni nawh. Hliemna khawm hril seng a ni nawh. A hmel thienghlim thisen an chang zo ta. Krista hmel thienghlim tak thisen an chang zo ta. Ieng leiin am? Sipaihai hin an vuok chau khawm a ni nawh. Hling lukhum an phir a, an inkhum tir a. Mihriem lu hi aw, hling pakhatin a sun khawma thi ta, thi a tam nuom a na. Hling lukhum an phir a, an inkhum tir a. Kha hmaa The Passion of the Christ lem khan chu a lut ṭha thei naw lei hin an zuk hlap lut pek a. Thisen tam tak a suok bawk a. Chu thisen chun a hmai an khum zo ta ning a tih. A hmel thienghlim thisen an chang zo ta lo ti a. Good Friday, Zirtawp ni ṭha ni lai zingin, mihriem rama Krista hmel thlirtuhai ta ding chun an dik a nih. Pastor Thangngurin, "Ka Lal tuorna ka ngaituoin ṭap nawna ruol a ni naw," lo ti reng a nih. Mihriem tienga thlira, mihriem in men chun chu aw, ṭap nawna ruol a ni naw. Ana chu Pathien tienga inthawka thlir ruok chun, hieng hin a tuor naw hlak chun, misuol ka dam naw ding a na. Chatuona thi ding, thiem chang nawk ta ngai lo ding, suol leia thiem naw chang ta hnung ta ding chun chu, Krista tuorna hi ka damna ding ni leiin ka hmu nuom tak chu a nih. Chuleiin chun aw, midang dangin hril dan an um. Calvary tlang e ṭhenkhatin aw, Calvary tlang ka hei tlang thla vai um, mi ṭi sim tlang a sawn a ti pawl an um. An damna hmu tawkhai ta, hmuhai ta ding ruok chun chu aw, Calvary tlang a nena. Aw tlang mawi, Calvary, min hmusit hai sien la khawm, tlang dang po po nekin kei chun ka ngaina lem. Pu H T Sanglen na hril lem chun Calvary tlang ka thlir rawp hlak. A mawina reng ka hmu ngai nawh. Ka mit Lalpan a sukvar a, ka lo hmu ta va mawi ngei. Hallelujah, va ropui, a va mawi ngei ka ta dinga Lalpa thina ti lo phuok a nih. Ei hla phuoktun, ringnain thla zar inla, Calvary mual va fang inla, ka tlandamtu a tuorna hmuna chun a ti. Iem a hril a. Chu hmuna chun ringnain thla nang zar chun ka hnuoi lungngai ṭap lai bang ka ti, lawmna par mawi vulna ka thlir chun. Tulai hin aw, tuol suok ngam lova insung an mi khum bet laia ka lungrila hung inlang chu ringnain thla hang zara Calvary tlang ei tlung chun chu. Hnuoi lungngai ṭap lai bang ka ti, lawmna par mawi vulna ka thlir chun. Lawmna par mawi vulna ka thlir chun ka hnuoi lungngai ṭap lai ka bang ding a nih ti chu van dik te aw. Hla phuoktun aw ka thlarau, chu tlanga chun sun le zanin va reng rawh, i Lalpa cross lera um chu hringin va hmung i ti ti hi. Zing le zanin cross bula ei va tlung chun chu Covid-19 hin a mi chawk buoi phak naw reng reng. Ringnain thla zar inla Calvary muola. Ni khat lai khan mi thina ka va fe a, ka hang en a, hri inleng leiin inpan khawm hlak phal lo hai. Thina po po laia, aw, thina inhawi rinum tak nupa ṭang ṭhe nawk nghal ka hang en a. Ka va hawphurpui de aw, dit thu an tlang hlak ni lo, de hawn thei ni bawk lo. Ana chu chuonghai ta ding khawm chun damna chu va ni de aw. Jerusalem thar khen langna tlang dang a um naw, thlir ei tiu Calvary tlanga. Chu chun an lang sandamtu naka chun, Krista naka hin Jerusalem thar khawm a lo inlang a nih. Chuleiin chun Pilatin Isu a vuok a ti hi, a vuok hin nasa takin a sukhliem a, ana chu hi hliemna po po hin, bawsietna le khawhlona le ritlona po po a mi sukdam a. Cross-a thina hin chatuon hringna mi pek bawk a nih. Chuongchun sipaihaiin an deusaw a. Pilatin a pek suok leiin sipaihai chun an pawla mi po po an ko khawm a, Isu chu nuizat siem nan an hmang a nih. Hun a sawt naw dingin Isu nuizat siem nan an hmang ti tak hi ka hril kan met ding a nih. A san chu Rom mihaiin, Rom sipaihaiin ral rama, ram danga mi an hemde dinghai an sawisak dan hi Roman history en inla. Thuomhnaw le an sawisak ngai naw, saruokin bang an inkaitir a, an hlap a, an serhai an sawisak pek hlak. A rengin Isu chunga an thaw an ti ka ti naw, thaw naw ni hai ka ti bawk naw. Ana chu Rom sipaihaiin misuol an hemde dinghai an sawisak dan a ni ka hril. Isu khawm hi misuol hemde ding ang chara ngaia an sawisak a ni leiin, a hre chieng nuomtuhai chun Roman history-a Romhaiin misuol hemde ding le an insawisak danhai khan fel nawk zuolin pulpit tlanga hril ding khawma inphal um rak khawpa an sawisak a nih. Chuonga vuong ka ta, kan suol ding a nih aw ti lai chun Rom sipaihai chu, mipui chun khek a, cross hemde rawh an ti ta. Pilata buoi tel tel a va kir nawk a Isu kuoma. A va indon nawk ta nih. Khaw tienga mi am i na, tiin a va indon a. Ana chu Isu'n a don ta nawh. Ieng lei? Nakie el khan a hriet kha te, Galili mi na, Galili lal kuoma khawm a tir ta naw am. Pilat beidongin khaw tieng mi am i na ti a va indon a. Isu'n a don ta nawh. Pilatin, nangin kei i mi don naw vei maw? Intla thei che ka nih, cross-a hemde thei che ka nih ti i hriet naw am a nih? Intla thei che ka nih, ka nuom chun kan thla dawk thei che a, ka nuom chun cross-a ka hemde thei che a nih. Ieng da i mi don naw vei am a ni le, khaw tieng mi am i na ti. Isu chun a don ta naw reng reng a nih. Ieng lei? Isu hi voi khat a fe ta hnunga hril nawn, hril nawn ding chi ni nawh. Tulai khawm hin voi tam tak min chanchin ṭha an hril hnunga insuk ngenga kem thaw zata ama hi zirui a na, a lul an ti, min lul an ti lawm, a dawi a dawi. Mi huoi hen ti ve ta ni raw an ti, mi huoi tak tak khawm hi ka hmu nawh, mi dawi bik khawm hi ka hmu bek bek nawh. Huoi an ti hai khawm mi nang that tum tak tak chun a ṭi vawng an ni, thi ṭi lo an ti khawm hi khel vawng. Sipai camp-a ka va fe a, mi tu khawmin thi ṭi naw chun an vet ning a ti, an naw chun Gurkha ning a ti an lo ti a. Khu chu thi ṭi naw zawng dawk hnai awm tak chu ni. Thi ṭi naw tak tak khawm an um nawh. Pilat khawmin aw, ka nuom chun kan thla thei che, ka nuom chun ka hemde thei che ni. Isu hlak chun aw, chung tienga inthawka pek i ni naw chun ka chunga iengkhawm thaw thei naw ti ni. Iem a na hril kha? Ka nuom chun kan thla thei che, ka nuom chun ka hemde thei che. Isu ruok chun, chung tienga inthawka pek i ni naw chun ka chunga iengkhawm thaw thei hrim hrim nei naw ti ni ti. Chu mi chu, min thla thei naw ti ni a, mi hemde thei bawk naw ti ni. Chung tienga inthawka pek i ni ang charin ka chunga i thaw ding a nih. Chung tieng chun iem a na an pek ding? Leitlung inseng hma that ta, hmangaina van thuk ngei, ei Lal Krista le Pa, inthuruola ringumin misuol sandam ding an rel. Van rorelna chun Isu hi misuol ta dinga thi dinga hem rel ta sa nih. Pilatin ka nuom chun kan thla thei che ti hi inthla naw ni. A hriet chieng naw a nih. Ama neka roreltu ropui Isu ṭawng hin ka ilak sin a. Chung tieng rorelna khin ka aia thi ding, cross chunga misuol ta dinga thi ding midang an hung tir a. Kha Isu kha suok sien la, misuol ta dinga thi ding midang an hung ding a nih an ti naw chun min thla thei naw ti ni. Ka chunga hin thaw thei hrim hrim nei naw ti ni. Chung tienga inthawkin an pek che naw chun chu. Hei hla phuoktu pakhatin a hril, a phuok ṭha ka ti a. Thiemna thu hrim hrim hril an phal ta nawh, Calvary High Court rorelna ti a. Hi rorelna dik tak hi Pilat rorelna ni nawh. Chung tienga inṭhungpa khin misuol ta dinga thi ding hi Herodin amanih, Pilatin amanih an thla dawk thei dingin a rel naw a. Isu'n a hriet chieng chu. Herod le Pilat le Pilat nuhmeiin a suolna hmu naw hai sien la khawm, khawvel suolna po po ama chunga an nghat a nih ti hi chungtienga lalṭhungpha inṭhungpain a hmu chieng a. Chuleiin chun thisen suok naw chun suol damna um naw nih ti hi a hriet chieng sa a ni leiin a suok naw ding a ti hriet a nih. Pilat nuom thua suok le hemde ding a ni nawh. Hemde dinga rel ta sa a nih. Leilung inseng hma that ta beramte a ni hi pa hi. An dik an nawm, kha zo khan en ro, Johan bung 9, 19 chang 12, 16 khan. Chu chena inthok chun Pilatin ama chu insuo nuom ta. An thla tum ta a. Chang 16 ei ma hril nawk le. Pilatin ama chu cross hemde dingin a pek suok ta. Ka nuom chun kan thla thei che ti pa khan inthla a tum a. An thla thei. Cross hemde dingin a pek suok a nih. Chuongchun Isu chu cross-a hemde dingin an ṭhuoi ta a. Jerusalem kawttlera Isu an ṭhuoi dan po po le hmaia chin an sakna po po vawisunin hril nuom lang khawm, ka hun le darkar a dai naw ding a na. Ana chu Krista tuorna ruok hi chu, Krista hemde a um thu ruok hi chu tawi ti chu ka hril dal thei a nih. Sipaihaiin Isu chu cross-a, Golgotha lur hmun an ṭhuoi tlung ta. An hang ṭhuoi tlung a, cross hemde dingin an ṭhuoi tlung a. Iem an thaw hmasa tak a? Uain thur, thil kha le pawl, ṭhenkhata chu uain thur, mura le pawl a ti bawk a, an pek a, Isu'n a hang intem a, a dawn nuom ta naw nih. Mithiemhai hril dan chun hi taka mura an ti, thil kha, sap ṭawng chun gall a ti a. Hi hi, thil kha hi inrui thei, zu thur le an chawkpawl a, cross-a hemde dinghai an vai ruina a nih. Lungngai bek beka an um nawna dinga an vai ruina, an insukhaina a nih. Ana chu Isu'n misuol ta dinga a thi ding hin nat sawkna amanih vai rui fawma suknep a tum naw a. Misuol ta dinga a nat dan ang taka hemde tuor dingin an ready ni leiin hi ṭuma mi hi a dawn nuom naw nih. A dawn nuom naw a, Golgotha an ti hmuna hin an temphingna dawn nuom naw. Ṭum hni nih. Hi taka mi hi. A pakhatna chun Marka zieka khan bung 15 chang 23-a khan a dawn nuom naw hril a, 36-a khan cross lera ka dang a char a ti ruok khan chun hang pek a, sponge uain thur an inchia a. Hi hi ruok hi chu Isu'n a lo dawn a nih. Mathai bung 27 khawm khan chang 34-a khan a dawn nuom naw a, hemde hmaa mi nih. 48 kha a dawn a nih. Ka dang a char e tia khek a mi kha. A ieng lei am a na, mura le chawkpawl, thil kha le pawl, a natna nepna ding le lungngai nepna dinga an vai rui ding kha chu Isu'n a dawn nuom naw a nih. Ieng leiin am? Misuol ta dinga a tuor hi a nep zawnga zawng naw. A ni dan ang takin tuor a ta. Amen ti rama um a nih. Chilsak khumtuhai hmaa chun ka hmai ka daw hlak. Ka hmai ka hup chun ka nuom naw tina a na, ka daw chun ka nuom tina a nih. Amen. Hrilsetuhai hmaa khawm hmai daw ding. Kristan cross put lai hin ringtu nun tam tak a min chuktir a nih. Cross put indik tak chun demna le hrilsietna i hmai i hup a, an paktuhai che tieng i awn a, hrilsetuhai i khing chun Krista cross putpuitu ni ngai naw ti. Cross putpuitu indik tak chun vawtuhai hmaa ka ruongzang ka daw a, chilsak khumtuhai hmaa chun ka hmai ka daw bawk a, hmul phawituhai kuoma chun ka khak ka daw a nih. Lungawi takin. Hrilsietna le demna, sawisakna, rinumna hung tlung reng reng a, ringtu hna awlsam tienga a tlan hmang phat phat chun, ṭhuoitu ni tlak an naw, Krista cross putpuitu ni tlak an naw. Amen. A hung tuok dinga Lalpan a ti phawt lungawi taka tuoka ner thlengtuhai, mani hringnuna hung tlung po po amen ti theituhai hi Krista cross putpuituhai an ni hlak a nih. Chuongchun a silfenhai an hlip pek a, a zakuo an hlip bawk a, cross an hemde ta. Hi cross an hemde hi saruk zara hemde. Tulaia ding an inkeitir hi awi naw ro. Voi khat khom Bible-a Isu an hemde dingin a silfen le zakuo an hlip zo a, ding an inkeitir a ti hi um naw reng reng. Khawvelin patling saruka inhemde a thlalak hi tar an phal ta naw leia, a zamaw tak thup dinga ding an inkeitir mei mei a nih. Milim hluihai en ro. Isu hemdena hi voi khat khom ding a kei ve ngai naw. Ieng leiin am? A mualpho thei ang tak dingin khom chun khawpui kawla hemde ding. An hemdena hmun hi hla deu khom a ni naw, khawpui kawla. Mi fe inlawn taphawtin an hmu, an lu, an thin khuma an chek ek a nih. An chek sawl a, hmusit taka an ṭawngkhum phak dinga an sie ni bawk a nih. Sipaihai chun Isu hi cross an hemde zo chun a silfen an lak a, an insem a, a zakuo dingin ṭhum an vawr bawk a nih. Tuhin chu mawina pakhat khom a nei ta nawh, kar hmasaka aw. Ama thuomhnaw chau khom ni lo, a chuongna sabengtungte chunga khom an dap pek, a lawnna dinga khom puon an dap, sawlna an dap a, a hnung le hma mipuiin an chawimawi pa kha. Tuhin chu chawimawitu le ama tienga ṭhang hril ding an um ta naw. A thuomhnaw khom a chang ta nawh. Saruk zarin cross lera an hang hemde a. Ana chu, aw, ka suol damna ding chun a ṭul bawk si. Kha hma khan Pi Lalsangzuala Sailovin hla sak a, ṭha ka ti chu. Suol nei lo thisen kher maw ka suol damna ti hi. Suol nei lo thisen mualphona tawp khawk kher kher hi maw ka ta dinga damna. Hieng intuor naw siena hlak chu sandam ruol ding ka ni naw a. Saruka hemde lova sandam tlak khom ka ni ta nawh, ieng leiin am? Suol hi rapthlak bek bek ta leiin. Isu hin ama nat ding le nat naw dinga buoi naw a, a sandam dinghai dam dan ding kha poimaw tak a nih. Chungtienga Pathien lungdamna ding le Pathien lungawina tawka tuor kha poimaw tak a nih. Aman hun tawk a ti am a ni, mihriem ngaia e hi chen chau hi ni raw se an ti naw a. Suol leia lungsen ta, Eden-a inthoka lungawi ta lo Pathien kha, Pathien le mihriem inrem nawkna dinga Pathien lungawina tawka suol man pek hi Isu sin a na. Chuleiin chun an vuok sek hnung khom iem an hril a, Pathien dama chu vuok thi duk a nuom reng a nih a ti nawk a nih. Ieng leia nuom? Suol damna ding tawka vuok thi duk a nuom a nih. Silfenhai an hlip pek zoa cross an khai kang a, saruk zarin cross lera. Ringnain kan thlir chun aw, hieng baka mualpho hi mihriem an um thei dim? Hieng kher kher naw khomin suol damna um naw am a ni ti ka ngaituo a. Ana chu, hieng naw lak hin dam ding lampui um bawk si naw a. Chuonga saruka mualpho taka um lai chun aw, khek ri hung suok ta nih. Cross chunga Isu ṭawngbauhai hi an dawt kherin hril naw ning a. Ana chu ka ngaidana chun dawt a tih. A ṭawng suok hmasa taka chun aw, zana Gethsemane-a inthoka tuor ta, dit tawk lova Pilat rorelna hmaa an dit tawka vaw a, hling lukhum inkhumtir a, nang Judahai lal tia sukelna chibai buka, an tho tienga hmaia chil sak a, lunghmawla lu vawtuhai, hmangaina ṭhang ṭhak lova saruka sawisaktu le cross inputtirtu, cross-a hemdetuhai a zuk en a, sipaihai a zuk en a, Rom sipaihai an hotupa, sipai za hotu, rawi dan a ngen a, chuonga hmangaina ṭhang der lova a suksuol hre bawk lo. Ana chu dit tawka chek sawla sukrinumtuhai a zuk en chun a ṭawngṭai pek ta nih. A van tak de aw, Hmelma ta dinga ṭawngṭai, Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw nih. Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw nih. A van tak veng veng de aw. Hla phuoktun, hliempui tuora an rum lai khawma hmelmahai ta dingin an ṭawngṭai. Aw Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw tiin hmangaina khawma va tawp khawk ngei. Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw hi an hriet naw nih hi. Hi lawm lawm hi chu a ta lo ta naw am a ni aw ka ti a, a chu hmangaina tawp khawk a ni tlat bawk si a. An sawisak dan hlak kha aw, iem ṭawngṭai pek an ngai a. A suksuol an hriet khawm ni lovin aw, Pilat khan khang bek bek khan thaw ro a ti kher am a nih. Cross input tira, mualpho taka sawisak a. An pawla mi po po ko khawma. Nuizat siemna hmangtuhai khan in ti a ṭawngṭai pek hi. A hemdetuhai ta dinga ṭawngṭai an in ti hai takin. Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw nih ti. Chu lai chun le rawl pakhat a hung suok nawk ta. Pathien Naupa i ni naw am a nih, insukdam la, keini khawm mi sukdam ta la. Isun hemde khan misuol pahnin hemde ve nih. A voi tieng pakhat, a chang tieng pakhat. A khaw tieng lema mi ni pakhat chu hung ṭawng a nih. Pathien Naupa i ni an naw am a nih. Pathien Naupa ni ti chun hriet. Insukdam la, keini khawm mi sukdam ve rawh. Isu hi aw, a thilthaw ding va hril pekhai hi an hlawtling ngai nawk khawp el. Herod khawm khan a thil mak thaw kha a hma bula inthaw tir a tum a, hlawsam a. Hi misuol thi ding pa khawm hin Isu thilthawtheina kha hmanga ama le Isu insukdam tir a tum a, hlawsam bawk a nih. Isu thilthaw ding rel pek der lo pakhat a um a. Isu, i rama lala i hung phat phat an le mi hre zing rawh aw, ti a. Insukdam la, keini khawm mi sukdam ta la ti pa hin a biek ṭawng zo naw a. Isu be ṭawng zo chu i rama lala i hung phat phat le. Mihriem taksa ṭhatna ding zawng le, mihriem duamna sukpuitlingna ding zawnga kotuhai le, mihriem inhawitirna kotuhai an hlawsam a, hi pa hin ama inhawitir ding khawm a ti nawh. Isu, i rama lala i hung phat phat chu mi hung hre zing rawh aw. Iem a na ti kha, eini chu, ei suol, ei thaw ra indik tak si keini, ama chun suksuol hrim hrim a nei naw ti ta. Hi pa hin chu Isu thilthawtheina a va sawr chieng de aw. Ti tak khetin ka hril che hi. Vawisun hin ka kuoma Paradis a um ve tang i tih. Vawisun hin ka kuoma Paradis a um ve tang i tih. Um ve ang i tih. Vawisun ka kuoma Paradis a um ve ang i tih. A va hlaw ṭha de aw. Tulai khawm hin Isu Krista thilthawtheina hi ei mihriem ṭhatna ding zawnga, misuol sandamna ding zawng ni loa, ei mihriem duthusam tlung ding zawnga sawr tum ei tam chun hlawsam tawl ei ti ka ring. Natna chi hrang hrang inthoka mi sandam ei nuom khawma, misuolhai damna ding a ni chun a ṭha. Ana chu, ei suol sim tum mang loa, Kristien ei na dam ve, dam ei tiu ti hi Pathien program a nih. Pathienin mihriem taksa hin thil mak a thaw ding chun hmang tlak an ni a ngai hlak. Noa tak nghel hmanin tu min khawvel min hmang loa ni ngai ta. Tlang le thlanhaia um a, khek khek. Um ṭawk ṭawk lo pa kha a piengthar chara khan fe la, i khuohai lai Lalpan thil ropui tak a thaw pek che va hril rawh. Hmang ding e, ama hnung zui dinga mi kohai ei nih. Darkar 6 cross an khai kanga Isu hi vawi sari chauh a ṭawng an ti chu. A suol tak Rom sipai a ṭawngṭai pek zo a, Suomhmang thi ding pa Paradis a thun ta bawk a. A zuk en a, a nu Mari a hmu ta ngei ngei. A nau lutir. Cross-a hmangaina boa ni hemde thlase em em le inchuktir a thisan ding a zuk en a. Chuongchun hmangaina a sui khawm a nih. Nuhmei, en ta, i naupa kha ti a. Inchuktir kuoma chun, en rawh, i nu kha en rawh, en ta i nu kha. Chu chena thawk chun chu inchuktir chun chu nuhmei chu in tieng a ṭhuoi ta a tih. Cross lera inthawkin aw, Isu hin ama hmangaituhai a sui khawm a nih. Mak tak chu a nih. Ama ringtuhai hi indo kuol dingin a siem naw a, a sui khawm a nih. Ieng leiin am, thu khat vuona an sui khawm ding. Chu zo chun le van tieng a nghat a. Subject lai po po, subject intak ka ti tak pe hel thei lovin a um a. Eloi, Eloi, lama sabakthani. Ka Pathien, ka Pathien, ieng dang i maksan am tiin a khek a nih. Eloi, Eloi, lama sabakthani, leilung insieng inthawka, chatuon inthawka, chatuon chen khawma voi khat khawm Pathien lan ṭhe ngai lo hai hi pumkhata um hlak. Hi ṭum hin chu, ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i maksan am? Kei mi suol leia, aw, ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i maksan am ti a khek hi chu hril sei naw ning a. Mihriem ṭawngbaua hril seng ruol ding khawm a ni naw a. Bible inlet hai khawma Eloi, Eloi, lama sabakthani hin inlet ngam naw ning ti. A khela hin, ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i maksan am a tina a nih ti a. Genesis inthawka Thupuong sawtawp chen hi a tina ti ngai lo, an inlet ngam vawng a. Hi ruok hi chu a tina a nih. Eloi, Eloi, lama sabakthani, ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i maksan am? An inlet dan dan hi ṭha vawng a tih. Pakhat chun, tla invaiin a pa a ko, mi maksan naw rawh pa, tiin a ti a. Mi maksan naw rawh pa, tiin a ti a. Pei thei a ni nawh. A san chu, kan let dan an dik tak ti ngam um lo hai a. Ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i maksan am a tina a nih ti a pakhat chun, tla invaiin a pa a ko, mi maksan naw rawh pa. Chu zoa chun aw, Rom sipaihai a ṭawngṭai pek zo ta a, suomhmang thi ding khawm a sandam ta. Inchuktir le a nu khawm sung khatin a siem ta. A sin a zo dawk dawk. Chung tienga aw, Pa Pathien, a naupa hmangai tak. Suolna hnuoia thi ding a zuk en a, khaw tieng a maksan chu ka hrietna chu ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i maksan am hi chu. Pathienin Pathien a maksan chu mihriem ṭawnga hrilfie ding ruol a ni nawh. Chu khela chun aw, ama le ama an en ta. A dang a char ni tang a ti aw, Gethsemane inthawk khan Isu tui an pek a ti hi um naw reng reng a nih. Thlan tui thisen anga far khawm khan aw, darkar 1 sin ka thaw hmana ka dang a char zing laiin thlan tui thisen anga farin zan khawvar a ṭawngṭai a. Pilat rorelna hman lang vuok sa nawk a, thisen le hliempui tuorin Jerusalem kawtthler a. Mani ta dinga cross putin, saruokin cross a darkar 6 an khai kang ta bawk a. Sar dang char chu ni tang a ti tuhin chu. Ka dang a char e ti khawm hi. Pathien thu chu tlung theina ding a nih. Thuthlung hluia, ka dang a char e ti, Lalpa zawlnei lo ti kha. Ka dang a charin uain thu an mi pek a ti kha ni. Ka dang a char e ti chun sipaihai lai pakhat chu tlan a, sponge chu uain thura hang inchih a, a bau chenin fei hmawrin a hang sun a. Chuongchun Isun a lo dawn ta. Chu zo chun iem a la hril nawk a le tuhin chu. Pathien thu chu tlung kim ta, Pa, i kuta ka thlarau kan kawltir tiin a khek a, rawlin ring takin. Chu zoa chun a kin ta. A kin ta ti hi tuhin chu zo fel a ni ta. Leilung inseng hma inthawka Pathienin misuol sandam ding thu lo rel. Zawlnei Isai hmanga Pathien duthusama suol phurtu'n a tuor ding le a thi dan ding a lo hril po po chu a zan pakhat khawmin pel lovin zo fel a ni ta. Suol phurtu rimsikna ding le suol phurtu rinum tuor ding le vuok hliem a ni dan ding, vuok thi duk a hliem dan, vuok thi duk a ni dan ding, vuok vuol a ni dan ding le cross lera a thi dan ding po po le lungngaina a tuor ding po po khawm chu a rengin zo fel a ni ta. Chuleiin chun tuhin chu zo a ni ta. Zo fel a ni ta leiin sandamna ding lampui Pathienin nang le kei ei damna ding, vawisuna suol hnuoia umhai po po an naw, chau khawm chun naw, Eden bawsietna chau khawm an naw, ni tina hi taksan suol a thawhai po po an thawka damna, a ring taphawthai ta dinga damna. Chu sandamna lampui tuhin chu siem zo a ni ta, a kin ta, tia chuong chun a thlarau an hla ta. Isu'n a thlarau a hang inhla zet chun le, sim khawlei nasa takin a hung inhning a, nisan a hmel a thup hmang ta. Sim khawlei inhning lei naw, thlan lung tam tak a hung nawt hang a, mi thienghlim tam takhai taksa chu hung hring nawkin, Krista thina hnetupan thina hang tawk ta leiin aw, thina hnea tho nawkna neitupa, hmathuoitu ding pan thina hung tawk ta. Ringna pasalṭha, khawvel sandamtu la hung ding le Pathien beramten mi suol a la sandam ding a nih tia lo khekpuitu, mi'n an ṭawng an awi nawhai po po, Jerusalem kawtthlera an lo deng hlum, suol sim dinga tia an khek laia an lo deng hlumhai po po kha tuhin chu an thuhril a takin a tlung ve ta leiin tuhin chu an taksa hung hring nawk ta. Ana chu tho nawkna hmathuoitu ding pa a la tho naw leiin thlana inthawka suok chu la awi lo an. Ana chu mithi laia tho nawk hnung khan an thlana inthawka hung suokin khaw inthieng Jerusalem a lutin mi tam tak kuoma an inlar a nih. Nisa an thim bawk a, sim khawlei an hning, Jerusalem puonzar ropui tak el. An tawk khawma a tawk tawk an thi hlak an ti chu a thaw tum lovin a hung thler ta. Pathien bawkte, Pathien hmun inthieng tak chu mitin ta dingin hawngin a um ta. Hmun inthienga kum khata voi khat inthawina thisen an chawi hlak kha tuhin chu hawngin a um ta. Krista thisen zara damna vawisun chen khawm hin ei renga ta dingin hawngin a um ta a. Hi laia, thil tlung laia ropui ka ti zawlhai hei thlir lang, hei lai hriet inla. Sim khawlei nasa taka hung inhninga Isu a hung thi leiin, nisa a hung inthim a, Jerusalem temple puonzar ropui taka hung inthler suok a, mi thienghlim thi ta tam takhai taksa hung hring nawk ta. Mathai bung 27 chang 54-a chun, sipai za hotu le a kuoma Isu venga um vehai chun, hi mipa hi Pathien Naupa a ni ngei a nih. Hieng lawma thil thaw thei cross thina ropui ti van dik te aw. Pilat kuoma Isun khawvela ka hungna san hi thutakin hriettirna ti an va hriet pha khawm an naw, sipai a tuor lai lo um pawl, hemde dinga ṭhuoituhai hin sim khawlei inhning dan le Isu thi dan an hang hmu hin, hi mipa hi Pathien Naupa a ni ngei a nih. Marka chun a hmaa sipai za hotu ngir chun hi mipa hi Pathien Naupa a ni ngei e tiin a hril a nih. Chu laia la pui nawk ka ti chu Luka zieka mi. Sipai za hotu chun hi mipa hi mathei lovin mi fel tak a ni phawt el a ta. A khela sentence tawi ti ropui ka ti. Pathien an pak ta. Chanchin Ṭha dang po khan Pathien Naupa a ni ngei ti kha an record tawl a, Luka hin Pathien an pak ta. Isu thina hmua hi mipa hi mathei lovin mi fel tak a nih, Pathien Naupa a ni ngei a nih ti hre chienga Pathien inpaktu hi Bible thiem an hrilfienahai ka en phawt chun a pieng thar tina a nih an ti a. Krista thina hin chu thil a va thaw thei veng veng te. Rom sipai ama hemdetu tak pa khawm kha Isu thina hin chu a zuk tawk ta nih. Hi mi pa hi mi fel tak a ni ngei ma thei lovin, Pathien Naupa a ni ngei a nih. Pathien an pak dan char hieng tin am ka hriet naw a, chu Pathien an pak ta nih. Kum tluona Isu chanchin ngaithla Pathien inpak phak lo. Good Friday sata Krista thina thu ngaithla hlak Pathien inpak chuong lo. Khel hril le, ei zu dawn le, ṭhenkhat naw ti char khawm ban pha chuong lo. Mi tam tak ei um lai zingin Krista thina a sawr nuomhai ta ding chun a va ropui de aw. Hi Rom sipai pa hin Pathien inpak peiin in tieng a kir ta nih. Aw Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw nih ti lai khan chu, a thlarau an tla charin sipai za hotu hin Pathien Naupa a nih ti hre chiengin Pathien an pak hi ring phak khawm a um naw, an suol dan kerkawr ka hang en a, hieng ang hi tlung ding khawmin ka ring naw a chu. Krista thinain simkhawlei hnienga Isu Kristan misuol ta dinga a thi tak tak chun a nuomhai chun dam a nih. A ringtu khawm an dam a nih. A nuom tak tak chun Isu, i ram i tlung phat mi hre zing rawh aw. Hi Isu, i ram i tlung phat le mi hre zing rawh aw ti pa hi, i ram a lal i hung phat mi hre zing rawh aw ti pa hi ka ngaituo a. Eini chu ei thaw ran dik tak hmu ei na, ei sinthaw ran dik tak hmu lem ei nih. Ama chun suol hrim hrim a nei naw hi. Isu, i ram a lal i hung phat le mi hre zing rawh aw. Dam nuom tak tak chu misuol thi ding an hemde khawm khan faina vadung a hmu ve nih. Pakhatin a hmu naw, pakhatin a hmu nih. A dam nuomhai. Tulai khawp hin aw, Krista thina ei hril, ei insung seng ei ngai a na. Ṭhenkhatin damna hmu ngei ta, ṭhenkhatin hmu naw am a nih. A dawng pa hlak chun a dawng a na, sawisel thei hlak an naw aw. A dam sung po po sawm hmangin sin a thaw a. Cross ler a la zuk pieng thar a na. A thi tawmin. Hla phuoktu'n misuol thi ding an hemde chun faina vadung a hmu. Ama angin suol ve lang khawm a mi sukthienghlim thei. Vawisuna ngaituhai po po hi Good Friday pangngai ni lovin, sung tinin Krista sandamna ei chang theina dingin, ei nauhai khawm an tei theina dingin, tu ṭum Krista thina Good Friday hi ei insunga ei hmang tawn a ni leiin sung tinin Krista thina fel tak hi en ei tiu a. A ringtuhai ta ding chun damna a nih. Rom sipai lulul le sipai hrohrang set na takhai ta ding khawma Pathien inpakna khawp a na. Sawm hmang Rom sawrkarin thi tlaka an relhai ta ding khawma Paradis lutna a nih. Chu neka ropui ka ti chu, 1988 khan Isu chanchin ngaituo khawma thlamuongna nei ngai lo. A ruk taka suol thi dinga inhre zing, hril dawk dinga inzak si. Ana chu chatuon khuo hung var sien la ṭi bawk si. Chu pa ta ding khawm chun aw, ringnain Isu Krista ka hang pan a, ring loin um naw la, ring el rawh ti laiin, ringnain Isu Krista ka ta dinga thi ti ka hang ring chun, ka ta dinga thi pa chun aw, ringna leiin lunginsietnain a mi lo sandam a. Rom sipai pa amanih, cross-a mi sawm hmang dam pa kha chu mi chanchin a nih. Ka ta dinga ropui ka ti ding, 1988 kuma ringna leia lunginsietna sandamna mi hang pek a. Ka thei tawk chu ringna ni, nisienlakhawm ka dam chuong bawk naw a. Ana chu aw, chu ringna lei chun lunginsietna hung suok a. Ka sandamtu'n ka aia thi lo thlang ta. Hring tlak lo kei misuol ta dingin. Chun cross chunga chun ka suol an hemde zo ta, ieng am i sukbuoi tang a ta. Ka suolhai Lalpan cross chunga a hemde zo ta. Ieng am i sukbuoi nawk tang a ta tia. Hi thina hi mit khawma hmu phak lo, a Kalvari tlang khawm la hmu lo pa ta ding khawmin chatuon hringna kawt a mi hawng pek a nih. Chuleiin chun aw, tu khawmin hi Isu Krista hi a ring a, ringna hi aw, hieng ringna neihai pana ei ring rak khawmin ei thlamuong chuong nawh, a na chu lunginsietnain sandamna hung suok pha pha chun chu aw. Gentile nupui khawm sipai 100 hotu khawm kha en ro, an ringna ropui zie kha Judahai lai khawm kha anga ringna sa khan um naw a na chu. Isun i ring ang chun i chunga tlung raw se a hang ti hma khan chu damna la um naw na chu. I ring angin i chunga tlung raw se ti char hi chatuona hringna damna chu a ni pei hlak a nih. Chuleiin chun aw, hi Isu vawisuna cross-a an hemde pa hi. A kar chang chun aw, cross-a Isu an hemde hi kan bang a, a mi dim dam ka hang en a, ka mitthli tla hlak. Hieng lawm lawma hmangaina mak. A kar chang chun cross lim ringawt ka en khawma aw, thina hmun dingin. Vawisuna aw, coronavirus leia thi dinghai ka hang en a, state tin an sawrkarin ICU ṭha hun tawk le ventilator ṭha hun tawk an siem pek a. Doctor thiem le nurse thiemhaiin an thei tawkin an ngir hawl a. Thlai hang lak khawma, natna nei lo khawma, va zal chak um hle ding khawpin khum an sukfai pek a. A na chu aw, misuol damna dinga thi pa ruok hi chu cross thing kawkala, luru hmuna, ṭawngse phurhai thina hmuna an siem pek a. Hi cross ringawt ka en khawmin testimony tam tak a mi hril hlak a. Ieng lei ka damna cross a nih. Hi Isu hi ni khat chu la hung nawk a ta. Vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt le, Pathien tawtawrawt ri le, sum chunga khin a mi thienghlimhai lawrna la hung nawk ding a nih. Mit tinrengin hmung an ta, a naka suntu khawmin hmung an ta, vawisuna hi Isu Krista thina le, a thina leia damna ka hril zawm nuom nawhai khawmin la hmung an tih, mit tinrengin an la hmu ding a nih. Ṭhenkhatin lungngaiin hmung an ta, ṭhenkhatin lawmna hmung an tih. Chu phat phat chun kei khawm hi ka hnuoi silfen hlip thla veng ka ta, min tlantu pa le kan lan tuok ding a na. A na chu buoi ta naw ni. Kan intuok hma inthawka, kan intuok huna damna mi pek ding le ama a ka hringna um a nih, a kut pha ropui sunga hin ka hringna um an ti ka hriet chieng sa ni leiin. A na chu aw, chu phat phat chun mi tam tak ta dingin lungngaina ni a ning a tih. Chu Isu chu hung phat phat chun a nauhai a kuom tieng la fe ngei ta. A nau nauhai ta ding chun tlang le lungpuihai kuoma mi hle ro, beramte lungsenna hmela inthawkin mi hle ro. A lungsenna rapthlak tak chu hung tlung ta sela ti an tih. Mi thiemhai hril dan chun sakeibakneipui a hang inhuk a, dit tawkin hnuoi a hang ben a, lungsenna a hang khek a. Ramsa popo chu an tlan se awi awi a, a tehai ruok chu an puinu kuom tieng an fe hlak a nih. Sakeibakneipui a inhuk a, an rum a, nasa taka khek phat phat chun ama tehai a kuom tieng an tlan a, ramsa dang po an tlan se hlak. Van sum chung khin ni khat chu Isu Krista la hung nawk a ta. Cross lera an hemde pa ngei, an chek sawl pa ngei kha la hung nawk a ta. A na chu a thuomhnaw thleng tang a tih. Hling lukhum khum ta naw ni a. Cross a hemde ta bawk naw ni hai a. Sukelna puon sil ta bawk naw ni a, a hmai a chil sak ta naw ni hai. Chu phat phat chun a rawl an ring po an le. Vawisuna ama ringtuhai a kuom tieng fe ngei ta. Ama ring nawtuhai chu ṭiin inthin an ta, sipai hrat dam, lal dam, mi hausa, mi ropuihai po po ṭiin lan thin an tih. A na chu ama ringtuhai ta ding ruok chun Tlansiet nekin Zion nauhai zalenna ni ropui chu hnai ta e ti hla phuoktu nang ding lam chu aw. Chun chu khawpui tieng chu panin hnuoi hi kan hlat pei a, tuina par rimtui kan tem ve ta, van hoi awm ngei ti pa khawm hi ka ngaituo aw. Chun chu ram khawpui tieng panin hnuoi hi kan hlat pei, Pathien tieng ei hnai po hnuoi hi hlat a. Tuina par rimtui kan tem ve ta, van hoi awm ngei. Thina khawm kan hoi a thi, Krista thihai ta ding chun. Rapture ti khawm khu hi Krista umhai ta ding chun phur a um a nih. Chuleiin chun khawvel hi la seng a ta, vawisun nekin la seng a ta, Pathien thun se ding a ti ta sa a nih. Tuta neka ṭi um khawm ni khat chu la um a tih. Environment bomb hi la puok ding an ti sa a. Tu control thei lo a nih. Ana chu, hi khawvel hi se sien la khawm, ram sukning rawl lo, chatuona um zing ding chu ei nei a nih. Chuleiin chun, hi Isua ni hemde pa hin Pa anni hi ngaidam rawh, an thil thaw an hriet naw nih, tiin a ṭawngṭai pek a. Vawisuna thu hnin ding chun, Isu, i ram i tlung, i ram a la lai hung pha le mi hre zing rawh aw. A tawi zawngin Isu, i rama i tlung pha le mi hre zing rawh aw, ti hei ṭawngṭaina ni sien la. Krista thina vawisuna hemde a umna hi sawrin chatuon hringna chu chang dingin Isu hi ringin lunginsietna sandamna hi chang sengin ditsakna kan hlan bawk cheu a nih. Hun sien Lalpan a thu mal mi sawm pek raw seh.